Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар тоозыл пардылар, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Чағдапча Илбек Чиңіс кӱні. Пу кӱн мының алнындағы тиксі Совет Союзының аймах чонын піріктірчеткен ӧріністіг паза сағыссырастығ пайрам полча. Полған на сӧбіренің улуғлары, ағалары алай ууҷалары ол хан тӧгістіг Илбек Адалығ чаада араласхан поларлар. Аннаңар пу пайрам полған на чӱректі тибіретче. Пістің архивте чир-суун арачылаан алып матырларыбыстаңар кӧзідіг пар. Пӱӱн аны сірернің хайииңарға хатап сығарчабыс. Хайдағ даа туста пос чирі ӱчӱн турыс полчатхан матырлар поладыр. Чир-суғ арачылағҷызы пу аарлығ атха полғаны ла турыспинча. Тиктең нимес андағ матырлардаңар чонда сарыннар, кип-чоохтар, алыптығ нымахтар халча. Пурунғыдаң ала пістің пай истіг чирібіс ӱчӱн турысхан матырлар чонның улуғлазында, аарлазында полып, олардаңар кӧп алыптығ нымахтар салыл парған. Кічіҷек палалар хаҷан алай чуртасха кіріп, олар хайдағ ниме ӱгренерге киректір. Кізілер кӧп пастап пабаларын-іҷелерін кӧрчелер, хайди олар чуртапчалар. Олар тӧӧй полып одырчалар. Но ол пір сари. А ікінҷі сари, кибір хоостыра, піліс хоостыра, ниме, литература хоостыра, олар ӱгренчелер пасха, уже образецтер алза. А олар ниме? Как раз матырлар. Хайдағ чонның, ниме, мындыр кӧзідіг полбаза, матыр кізі, ол чон позын ниме салбас хаҷан даа. А ол чонда пастында поларға кирек мындағ, как раз кӧзідімге алған алыптар, турыстығ кізілер. Полған на чонның, кӧрзе, прай тархын хоостыра, Азияны алза, Европаны, Американы, Африканы алза, ниме, ол кізілерді хаҷан даа, ну, пӧзік, оларды пӧзік паалааннар. Андағ кізі чох полза, кізі табырах позының чирін читір салча, позының сағызын, ниме, хурматхазын, позының кибірі прай тастал парча. Аның ӱчӱн кізілерге кирек, кем ол тутча, хайраллапча. А оларға ол пу нимеге пӧзік кирек. Чонның сағызында халған алып матырларыбыстаңар ідӧк кип-чоохтар, тахпахтар салылған. Кӧзідімге, алыптарның аразында килкім хая осхас хархайчатхан ома Иренек пик полар. Аның матыр омазы сағамғы даа чайаачыларның чӱреен тибіретче. Чир-суубыс ӱчӱн турысхан матырларның аразында ноға алып Иренек пик андағ улуғласнаң тузаланча? Ну, пістің полған тӧрт мындағ улус, хайди пілчезер, я, андағ полған пістің Алтырский, Алтасарский, Изерский, Туба улузы. Вот, Алтыр, Алтынзах, Иссарх, я. Олар, ол ох туза, пістің 17 векте, ну, кӧрчеңнер, кемнің холында поларға. Пірее пістің чоныбыс 17 век пастағы чылларында ох, ниме, орыс ханға кірібіскеннер и полысханнар олар, ниме, там, прай саринаң. А ікінҷілері Алтын ханның холға кіргеннер, олар полысханнар. Ӱзінҷілері, ниме, джунгарлар, ойраттар. Тӧртінҷілері хыдат саринзар кӧрҷеңнер, олар, ниме, холында поларға тіп. А Иренек килгенде, ол прай чонны піріктірібіскен. Прай пір оңдайлығ, ниме, пір сағыстығ. Пістің же, ниме, полғаннар, ниме, хураллар, не, чин, хаҷан прай матырлар чыылысханда. И Иренек теен: чох, піс пір оңдайлығ поларға кирекпіс. Пір, ну, общая позиция ползын же. И, ниме, пол парча, ноға пістің, ну, ол пістің ӱр ниместе ле, аның ады пір кӧдірілче. 100 чыл мының алнында аннаң ары пасхан тоғыс Николай Николаевич Казьмин, Иркутсктағы историк. Ол мында пӧзік пааланча, человек неукротимой энергии, человек неуёмной, ниме же, воли, силы, который более 20 лет объединил все, ниме, хакасские земли под своим началом. И піди алза, ол аның тузында, аның алнында одырҷаңнар пасха ниме чоннар же. А Иренек килгенде, ол прай матырлар піріктіріп, пастаан, ниме, чиңістер аларға, оттырарға же. И тибіргі чыл, ниме, пеер пірдее, ну, пасха чон кір полбаҷаң. Ол уже кӧрінген ниме. Сибирьде, піди алза, Уралдаң сығара Тихий океанға читіре, ну, Чукотка ла мында улуғ чаа полған. А и улуғ армиялар хайда полҷаң, прай, ниме, городтардаң. Піріктіре Москваны киліп, ирнек олар, ниме, чол пирбеен пеер, пеер постпаан. И піди ідӧк Бахрушин Сергей Владимирович пасхан, улуғ историк, Совет тузындағы, Николай Николаевич Казанбаев пасхан. Кӧрінче, Сибирьде пірдее андағ паза полбаан политик, турыстығ кізі, кем Москванаң договор ит салған. Тиң тиңге. Ниме, турецкий султан, шведский король, чарир, ниме, а мында ол килген и, ну, пасхан ирнек. И хаҷан ікі армия турысхан, турған, удур-тӧдір. Москванаң килгеннер кізілер, тееннер. Че, давайте прекращать, че, ниме, Москве подписали всё на условиях Чайырнака. И всё, ниме, и 20 чыл азыра ол договор таки халған. А соонаң, ниме, 1703 чылда хаҷан Джунгария Монголияда, ниме, оттырып, и Казахстан чиріне парып. Анда даа, ниме, пеер кіріп сыхханнар уже, ниме, хыдаттар. Туваны ал полғаннар, Абаканға читкеннер. Вот, и мында, ниме, Россия. Олар, ниме, договор итіп, уже анаң соонаң пістің чирібісті ӱлестірібіскеннер. И вот ирнек соонаң андағ, ну, турыстығ пістің лидер полбаан паза. Чағынғы тустарзар айланза, нинҷе чаалазығлар полған хайран чирібісте. Гражданскай чаадағы матырларыбысты ам даа чахсы пілбинчебіс. Оларның аттарын чоныбысха айландырарға кирек. Илбек Адалығ чаадаачызы, нинҷе кӧп оол-хыстарыбыс Совет Союзын арачылирға кӧдірілген, матыр хылиин кӧзіткен. Оларның кӧбізі махачы чааласхан ӱчӱн улуғ сыйыхтарға турысхан. Чоныбыстың ікі оолғы, тізең, Совет Союзының Матыры аарластығ ат алған. Хайдағ матырланыс кирек чааҷы кізее ол туста махачыларның аразында иң махачы поларға. Илбек Ада чаанаң кӧзідімге алып, пір матырның махачы киректерін сағысха кирче Леонид Романович Кызласовтың адынаң республикадағы музейнің учёный хатчызы Игорь Таштандинов. Ол Михаил Ивановичтің примерінең, ол кем полған? Ӱгретчі, пастап тадар оол полған, аалда тӧреен, ӧскен. Андағ кізілер кӧп, я, піс пілчебіс, и ам кӧп. Че ол особый тус, хаҷан чаа пасталған, и чаа прай пістің чоныбыс, прай страна кӧдірген, я. Ол туста декабрь айда пістің Ағбанда 309-я стрелковая дивизияны тӧстелгеннер. Ол соонаң 309-я Пирятинская дивизия. И аны армиязар призывать полғаннар, и ол дивизиязар кірген 955 полктың, стрелковый полктың. 42 чылда ол дивизия фронтсар парған. Чааласхан олар Воронежский фронтта, анаң Украинада. 43 чылда пістің армия Украинаны освобождать полған. Сентябрь айда советская армия Днепр суғны форсировать полған. Чебодаев Михаил Иванович ол туста разведчик полған. Аннаңар пастағы ол разведка Днепрны форсировать полған. Да, плацдарм ал полғаннар. Чебодаев Михаил Иванович ол пастағы плацдармда бойда анда рукопашный полған. Ол рукопашный бойда 14 фашисттерні ӧдір салған. Немецкий пулемётті уничтожить полған, я. И ол бойдаңар, ол Днепр форсировать полғаннаңар, ағаа октябрь айда, 23 числода, ол указ Президиума Верховного Совета Советского Союза, ағаа вот ол званиені пиргеннер, Герой Советского Союза. Соонаң Михаил Чебодаев Белоруссияда чааласхан, анаң Прибалтиканы азымахчылардаң позытхан. Литвадағы кічіг город ӱчӱн чаалазығда матырыбыс тынын пир салған. Пылтыр мағаа талаан тӱскен Скудас городта пол килерге, хайда, хайди тіпчебіс піс, Миша чаа, ниме, халғанҷы чаада полып, анда халғанҷы кӱннері анда ирткеннер, ол город арачылап, 25 февральда, ниме, ол анда, хайди тирге, харбазып, матыр позының тынын пир салған. Аннаңар анда парғанда, Валентина Ивановна Тодышеванаң хада анда улуғ делегация полған, пістің Абрек Васильевич полған. Анда кӧргенде, я, город ортызында, хап орта Скудас город ортызында, улуғ нимес город, чаа, хайдар иптіг, мындағ осхас парк пар. Анаң кірзең, анда полтыр хаҷан даа полған пу пістің Илбек чаада тыннарын артыс салған, чуртастарын пир салған, ниме, чааҷыларның паркы пар анда. Итсе дее, піди кӧні чоохтаза, ол тың на иптіліг нимес. А піди кірзең, анда прай, ниме, пазылых пістің геройларға, я, а пу сар киндік, ниме, костёл на, часовня турча. А пу саринда, ниме, чатча анда хумартхы тас, анда пазыл парған ефрейтор Михаил Иванович Бадаев. Кічігдең ох сығарып, ӧсчеткенде, школада ӱгренчеткенде, пу атты удаа адаҷаңнар минің ууҷам Фёкла Дмитриевна Баласова, Чебодаева, паза аның канка чеҷең Агафья Владимировна, ниме, Чебодаева чізе. Анаң 9 майға алдында таң хызыл нымырхат, таң хайдағ ниме, ниме итчелер. Айран арағазын піди сектіп, анда одырып одырчалар килең. А мин анда олардың аразында, ниме, суғ содырға полысчам, анаң тіпчелер, че, тіпчелер, ниме, 9 май чізе ӱлӱкӱн ит салдылар, ам хайди даа иди, а пістің хайдағ ӱлӱкӱн, ниме, хайди улуғ оолларыбыс, тун оолларыбыс чаадаң айланмааннар. Аннаңар мин пу синге читіре сағынам, хайди ол чирзер чит пар килерге. Килзебіс, 3 число июньда килзебіс, аның хыринда свеча турча, розалар турча, искен полбастар ба за, ниме, делегация килче. Аның хыринда, анаң кибірлі прай Валентина Ивановна, ирбен отты тамызып, тамахтаң азырап, аны адап, хығырып, худан чізе, чахайахтар салғабыс анда, ниме, свеча турғысхабыс идӧк. Аннаңар мин сағынғанда, піди кӧргенде Скудас городта олаңай чон, хайзы олаңай тоғынча, политиканаң айғаспинча, уғаа аарластаң адапчалар пістің совет чааҷыларын. Хаҷан даа ол чатчатхан парктың хости улица, улица Чебодаева полтыр. Анаң пу алызығлар полып, ол улица Чебодаевада ам мэрия турча. А ам алызығлар полып, ол улица иди адалбинча. Ағаа хоза, че мин кӧргенде, школада тоғазығда полғабыс, анаң тіпчелер, піс 9 майда школадағы, андағы, ниме, ӱгретчі, директор, піс 9 майда хаҷан даа чӧрчебіс школаның хада андары, ниме, чахайахтар саларға, алғыс пирерге пістің, ниме, совет чааҷыларға. Аннаңар кізі чӱреенде истіг пол парғанын сағынчазың. Че чонның сағызында, мин сағынчам, пістің матырлар хаҷанға даа халғаннар. Анаң банкет полған анда, піди, оларның анда пасха ӱлӱкӱн полған, День города. Анаң прай чахсы тонан салғаннар, олар Евросоюзтағы кізілер сала пасхарах тудынчалар. А мин, ниме, школаның, ниме, кемнің, Нина Бжаның внугы Игорь, Игорь Михайлович, ол ӱгретчі полып тоғынча Киндірліг пилтіріндегі школа. Ам школа Чебодаевтің адын алып алды. Асхыстағы школа Чебодаевтің. Ам Киндірліг пилтірінде 2 чыл мының алнында ідӧк Чебодаевтің адын пістің чон чӧріп алды. Ам идӧк школа адапча. Ол мындағ улуғ нимес клип ит пирген. Анаң мин тіпчем, ам сағынчам, мин пеер пу чоохты чоохтабаанда, пу клипті кӧзітпеенде, хайдағ кізілер ӧрінчелер, хайдағ кізілер пісті улуғ аалҷы итіп ниме итчелер, город кӱнін таныхтапчалар, я, ол. Анаң мин тіпчем, мин кӧзіт пирерге итчем пу клипті. Кино кӧзіт пирерге, чем хайда тӧреен, ӧскен пістің, ниме, матыр оол, хайзы, тіпчем, ниме, хайзы 19 частығ, 20 частығда мында, сірернің городта арачылап чадыбысхан. Ниме, сымзырых, клипті кӧзідібіскем, анаң, ниме, хайди даа сымзырых прай пол парғаннары анзы даа чахсы. Мин сағынчам, олар анда 30-40 частығ, хайди тирге, бизнесменнер, унаға нимедегі, хайдаң пілчелер. Чаа ырап па, мының мындар ырап чатса, ол чааҷыларның аттары хайди тирге ундутылчатханға тӧӧй. Че піс оларны ундубазыбыс, піс оларны сағын чӧрзебіс, олар хаҷан даа пістің чирде, хайди тирге, тіпчелер, тигірдең дее хайраллирлар. Михаил Иванович Чебодаевтің адын хумартхылап, аның адынаң орамалар адал парған. Асхыстағы паза Киндірліг пилтіріндегі школалар аның адын турыстығ ал чӧрчелер. Пістің чон ол чаада араласхан полған на чааҷының адын сағыста халзын тіп харасча. Оларға аал, городтарда хумартхы тастар турғызылча. Совет Союзы тузындағы кизек чаалазығларда даа пістің чонның ооллары махачы тудынғаннар. Оларның аттары ундулбинча. Танығлығ кӱннерде хумартхы тас хыринда чыылығ иртіріп, оларны сағысха кирчебіс. Школада, ну, мин тоосхам 78 чылда Бондаревская школа. Піс Малахандағы школа тіпчебіс. И анда піс ӱгренчегенде пістің преподаватель полған, чааласхан фронтовиктер. И пірер олар піске тіп турғаннар: «Сірер хатығ кӧрбеезер, ниик чуртап алғазар, сірернің толкы сыхпас», — тіп. Мин хылығым андағ, мин пірер тіп турғам, тоғыра чоохтап турғам. Піс ол туста чуртаан полза, піс сірер ох чіли чаалазар. Піс тоже чазын мин чаалаза чыхсабыс. Аннаңар сірер ол туста чуртаазар, а піс пу туста чуртапчабыс. Аның хыҷырағы кізіні чарабас чииттердең. Аның чуртас киліс парған, что меге андағ чирде поларға киліскен. Чииллерге тура чолҷа парчазың син, пазыңны тӱзірбин, позыңның чолынҷа. Хыринҷа парчачылар, ӱніңні алызы, сині тохтатчалар, че аны испинче иртчеткен тус. Синің чолыңны Худай холына кӧріп турзын, хайраллап сині. Кӱн сузары прай чирде синің чолыңны чарытсын. Ол чиит палаларнаң хада Афганистанда кӧргем. Олар тоже мағат чааласханнар. Постарының тоғызын иттірген олар. И хомайлап оларды чоохтап полбас. Сын матырлар килер тӧллерге хаҷан даа кӧзідім полчадырлар. Сағамғы туста амыр, айас тигірліг чуртаслы ползын. Че чир-суубысты арачылирға кирек пол парза, сах алып матырлар пір тиң турыбызарлар. Андағ палалар пӱӱнгі кӱнге алза, палалар тартылчалар, чир-суубысха полыс пирерге сағынчалар. Аннаңар чыл сай ӱгренерге кӧӧктірчебіс палаларды. Тоосхан палалар анда-мында чир-суубыста служить пол парчалар. Ӧріністіг, посха даа ӧріністіг. Тӧреен кізілер андағ полчалар. Военный поларға, я. Вот военный поларға, аннаңар андағ кізілер пар пістің. Сағынчам, хатығ ниме пол парза, Сағынчам, пістің андағ палалар полбас, кізінің пилінҷе час чӧрерге или хайди-да тизерге андағ чирдең. Мин сағынчам, пӱӱнгі тусха андағ чох полар палалар. Я, прайзы хайди-да махалығ кізілер. Піс чир-суубыс арачылағҷыларын, хайдағ даа тустағы сын матырларыбысты ундубин, сағыста ал чӧрерге кирекпіс. Анзы чонға мынаң мындар чуртирға, чииттерібіске посты улуғлирға полысча. Аттар тудары хакас чонының пурунғы чуртас оңдайларының пірсі полча. Ат пістің ӧбекелерібіске ізестіг полысчы полған. Ам даа пістің чонда аттар ӧскірчеткен кізілер илееде. Оларның пірсінеңер Орджоникидзе аймағында тимнелген кӧзідібістең піліп аларзар. Чулым суғ хазындағы чирлерде илееде маллар, аттар оттап чӧрче. Ол орындағы фермерлернің, олаңай кізілернің ӧӧн пайы полча. Пу аттарның ээзі Василий Конзучаков. Аның ӧӧрінде 40-ча ат. Пастап аннаң илееде кӧп полған. Че аттар пастарын хызырарға киліс парған. Василийнің пабазы Рудольф Конзучаков оолғына пар-чох кӱснең полысча. Ол пілче, аттар оолғына олаңай ла маллар нимес, оларны кӧрері аның чуртазының ӧӧн кирее. Ол аттаң кічігдең сығара аттарнаң айғасхан. Аның кир абазы совхоз тузында конюх полып тоғынған. И анаң хада тоғысха чӧріп, ол и хада тартылып, и аттарға хынып, анаң армия соонаң киліп, саңай аттарнаң айғазыбызарға тіп сағыныбысхан. И амғы тусха читіре ол уже 10 азыра чыл аттарнаң айғасча. 10 чыл аразына Василий Конзучаков чахсы даа тустар кӧрген, сидіктерні дее тобырған. Ирткен чылларда мағат, ниме, аттарның пазын ӧскірерге кӧп нимес, ниме, возможность полған, аның ниме, поголовьезі 150-ге читкен, 120-дең піди тутчаң. Ам халғанҷы туста чирлер прай, ниме, кізілерге пиргілерлебіскеннер, и, ниме, аттарға чӧрҷең, ниме, чӧрҷең чирлер чох полып, ағаа сидік полыбысхан кӧп ат тударға, аннаңар ол аттарның пазын хызырарға тігі чылдаң сығара аттарның пазын хызырыбысхан. Орындағы фермерлернің ӧӧн сидіксінізі чир читіспинчеткенде, чахсы чирлер прай килген чонның холына кір парчатхан осхас. Чирлер пар полған, ам пу хыриндағы чирлер прай, ниме, кізілерге пиргілерлебіскеннер. Ниме, мында пір 600 гектар мағат полған. Аны ол алып аларға сағынған, и пірдее килістір полбаан. Орджоникидзе аймағында чирлерні аукцион иртіріп, кізілерге аренда пирчеттірлер. Анзы орындағы тың на пай нимес хоныхтығ кізілерге килістіре нимес. Надо полған оларға пастағызын кӧрерге, ниме, чирді пиріп турарға, ниме, кем мында тоғынча и кем мында ӧскен. Кем мында чуртапча. Кем мында чуртапча, а оларның, ниме, ну, пасха сурығлар, аукцион хоостыра, кемнің ахчазы кӧп, и олар іди пиргілепчелер. Аннаңар тігі чыл киліспин парыбысхан ол чирді алып аларға. Аттарны тутчатхан, оларға хынчатхан кізілер хайди малып кӧрчелер оларны. Пу атты харчых ызырыбысханда Василий Конзучаков пілістіг имҷіні Назаровада тап пеер ағылған. Анаң позы ол атты хараа кӱнӧрте паланы чіли кӧрген. Аттарға хынчатхан кізі хайди даа аарлығ чӱгӱрек аттарны алып аларға сағынча. Иди Василий орловский аттарның санын ӧскір сыхты. Аның ӧӧрін ана-андағ асхырал чӧрче. Андағ ох пиилер пар. Тіпче позы, пу ӧӧрде орловский аттар саны ӧс парарға кирек. Орындағы ат тутчатхан кізілер чыл сай марығлар иртірчелер. Прай пос кӱзінең чазы тимнепчелер, утханнарға, сыйыхтарға ахчаны постары ох чыыпчалар. Мында Новомарьясовода, мының алнында совхоз тузында каждый чыл, ниме, часхызын скачкалар полҷаң. Анаң совхозтар піди чох ит піскен соонаң нинҷе, онҷа чыл, ну, читтіҷе чыл, андағ скачкалар иртірілбиніскен. И вот тігі чыл, ирткен чыл, ниме, райондағы, ниме, конюхтар, кем аттарнаң заниматься полча, олар, ниме, чыылызып алып, ниме, Новомарьясовода азырға тіп чоохтасханнар. И май айда, халғанҷы число тузынға, Новомарьясовода скачка иртіргеннер олар. И пу чыл андағ ох скачка иртірерге тіп чоохтас салдылар. Паза даа чирдең кізілер килче. Пу районның прай кем аттарнаң, ниме, айғасча, олар килерге киректер. И хости район, ол, ниме, Ужурский райондағылар, и Новоселовский райондағы, кем ол аттарнаң айғасча, андағы, андағ, ниме, кізілер тоже пеер килерге сағынчалар. Василий Конзучаковтың ибінде кӧп хоостар, прайзында аттар. Аны таныбинчатхан даа кізі пу хоостарны кӧріп пілер, кемге иң тың хынча тура ээзі. Сыйыхтар илееде, мынзы иң аарлығ сыйых. Аны утып аларға нинҷе кізі кӱстенче. Ирткен чылда Хызылчарда иртірілген «Барс сыйы» тіп килкі марығларда Василий Конзучаковтың «Житомир» тіп ады прайзын утып алған. Ол чӱгӱрек адын Ағбанда ипподромда тутча. Мында аны чахсы кӧрчелер. Таныхтирға кирек, пу аттар чарыстырҷаң орында пис хазаа пар. Анда Хакасиядағы, Хызылчар крайындағы иң аарлығ чӱгӱрек аттарны кӧрчелер, ӱгретчелер, марығларға тимнепчелер. Ыраххы майарастар аалында чуртапчатхан хакас оолғы Василий Конзучаков пасхаларынаң халбасха кӱстенче. Аның аттарын пісте ле нимес, пасха даа орыннарда чахсы пілчелер. Пос чирінде чуртапчатхан, аттарнаң айғасчатхан сымдых чиит кізее мынаң мындар даа чуртаста оң ползын, сағынған сағыстары толзын. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Чиңіс кӱніне чарыдылған сарыннар пӱӱн истіп алҷаң оңдай пар. Ойын Ағбанда харахтаң ойын кӧрчеткен кізілернің клубында 11 часта иртер. Анда Хакас хазна университедінің искусство институдының паза Чиңіс культура кінінің чайаачы ӧмелері аралазарлар. Концертке Илбек Ада чаа ветераны Мария Павловна Семенюк паза тыл тоғынҷылары аалҷы полып хығыртылғаннар. Ідӧк Чиңіс сарыннарын пӱӱн Нымыртых аалда ырҷы Руслан Ивакин сарнир. Таңда кӧзідіг Ағбандағы чииттер кінінде иртер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Хазых полыңар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.